Hey, wart emal. Ich kannt ja noch mei Ding setzen. Wo is denn hiekommen? Mein Prozessor. Oder ich bau a ganze Reih Prozessoren, ha? Geht er do rein? Scheiße, geht net rein. Herr Prozessor, do is er. Dann mol do, ja. Und do hammer Kohle. Aha. Etwas Kohle. Allerdings nimmer so viel Kohle gar net her, gell? Bitte, des kimmt ja noch. Die Seiten kimmt außer. Ja, do schau her, Magnetite. Pass auf, jetzt hammer do. Ich glaub, ich hab bis auf 10 hingebaut, gell? Do kommt dann noch Balken her. Balken do her und Balken do her. Und do kommt wieder Herr und Frau Treppen hin. Und do können mer dann mittendrin halt eine Abzweigung machen. In der Mitte, mein ich. Damit mer weiter hinten kommen. Ja, des sehen mer schon. Woodwall. Ja, Woodwall. Pass auf, do loss ich offen. Do kommt sowieso der Balken her. Und dann müssen die irgendwann einmal eine Treppe machen, geh nach unten. Damit ich mal auf die Ebene vom Eisen komm. Bei der 5. Na, wart mal, weiter auf. Und jetzt hab ich keine Fackel mehr. Scheiße. Fackel marsch. Aha, Obsidian. Und dann gleich nochmal was, jawohl. So, wie schaut's mit der Kohle aus? Ah, da is noch mehr. Na, da schau her. Drunter auch noch. Ja, gut. Die schütt ich einfach wieder zu, gell? Pass auf, der Balken kommt da um. Oh, seh ich das? Drei ho. Vier ho. Passt schon. Und da geht natürlich wieder weiter, gell? Und immer so weiter. Wo is er? Magnetite. Ich dät mal sagen, mit der Mine hab ich keine Steinprobleme mehr. Was sagt er? Es wird schon wieder finster. Das dauert noch. Wie schaut noch hinten aus? Ja, sag mal, das haben wir schon gehabt, oder? Und da schau her, das Magnetite. Wenn ich Eisen einmal so oft finden dät. Ja, warte mal. Das stopfen wir wieder aus. Nicht, dass da hinten diese Viecher spawnen. Drei, sagt er. Ah, jetzt kommt er weg. Mehr und mehr Steine. Wood Wall. Wie schaut denn aus mit Wood Wall? Wood Wall kann ich mal was? Direkt aus Holz craften. Oh, das is aber nei, oder? Ja gut. Das soll mir recht sein. Ja, Obsidian, wie schaut denn aus? Bist du fertig? Noch nicht. Mein Gott. Was, hab ich kein Platz mehr? Du bleed geworn. Kein Platz mehr. Tu das weg. Pass auf, ausstopfen. Ja, und da gibt Bedrock noch und nöcher, Joey. Ja, was is denn das da? Eine Kohleader. Und Obsidian, ja, da schau her. Direkt das. Ich dät mal sagen, die Mine lohnt sich. Ja, is fertig. Ja gut, das wird ein bissel dauern, gell? Auf jeden Fall haben wir die Mine gebaut. Ich dät mal sagen, fliegen wir zurück. Oh Gott, pass auf. Das heißt schon wieder ins Lager, Omi. Jetzt moan ich, bin ich boll Vollzeitlagerist. Nein, wir tun das immer. Irgend so ein hundsgemeiner Hund. Pass auf, was hammer gesagt? Bedrock tun mer do eina, hammer gesagt. Und den normalen Stein tun mer do eina. Ja, und Limestone. Limestone tun mer do eina. Pass auf, Kohle, Obsidian. Obsidian kann ich gleich wieder einschmelzen. Moment, Bladel. Was hammer sonst noch? Erze, gell? Hey, wart einmal, da is noch was übrig. Wartet. Erze. Magnetite kommt da eina und Arcstone hammer da vorne. Hey, wart einmal. Crystal Shard. Der da erinnert. Moment, tierisches. Da is die Zeig, ja. Ja, das Blöde is, man gewinnt's aus Tieren, gell, das Zeig. Arcstone. 68. Fossilien. Da hammer da eina. Und dann hammer noch Exklusives. Iron Mining Cell. Pass mal auf, der geschissene Handschuh. Den nimmt man bloß weg. Wood Mining Cell. Hau mer die weg. Ich glaub, die nimmst nie wieder her. Mein Gott, 2 in der Früh. Wir könnten aber eigentlich, pass auf, ins Bett gehen wir nicht. Jetzt könnt mer eigentlich. Hey, pass mal auf, mir fallt grad ein. Jetzt könnt mer noch eine Weihnachtsbeleuchtung anbringen. Ich schaut mal, das passt ganz gut zu der Jahreszeit. Allerdings grad in Rot und Gelb. Ja gut. Gelb und Rot, sagt er. Ja, was is denn da los, ha? Die Mistviecher auf dem Gartenzaun. Leder, wobei, Sehnen könnte man brauchen. Pass auf, jetzt brauch ich ein bissel Platz. Dann nehmen wir mal 16 von denen und 16 von den gelben. Taugt schon, oder? Es gibt zwar noch mehr Farben, aber die hab ich noch nicht freigeschaltet. Was haben wir denn da? Aha. Das ist eine Bombe, oder wie? Ja, wer denn des da? Leder. Pass auf, jetzt mache ma. Wie mach ich des? Pass auf. Da her. Wer? Bitte bleed worn, ha? Auf meinem Grund und Boden. Diese Viecher, ha? Immer unverschämter. Pass auf, dann losse ma immer zwo Platz, oder? Vielleicht geht's ma aus. Ich schau jetzt einmal nicht. Es geht doch nie aus. Wobei schon, passt sogar. Mache ma da rot, oder? Ja, und damit? Scheiße. Grad vorübergehend, gell? Nach Weihnachten kommt der Scheiß wieder weg. Wo hab ich den gehabt? Zwo freilassen. Da en gelben her. Da en gelben her, da oben auf, kommt der roter. So, seht das? Und dann tun ma da en roten her. Gelb. Ja gut. Langt schon, oder? Sag ich mal. Ja, da tät ich mal sagen, man könnte eigentlich die Laternen rundum ausschalten. Dann sieht man's besser. Schaut mal. Ja gut, das seh ich dann in der Nacht.